Sra. Hipólito Marques Mendes, ami servisu hamutuk ho Ministériu Saúde, foin daudauk, tanba ami antes de udan boot, ami prevene kedas. Ami husu husi Ministériu Saúde mai halo, mai rega susuk, foin daudauk, loron hirak liubá, Kaikuri ne'e kuaze sira rega tomak, tama sai uma, valeta sira-ne'e no mós risik-fatin sira-ne'e sira rega hotu. Ne'ebé ami la husu pedidu, maibé saúde rela rona ami, ami komunidade, sira rasik mai para atu rega. Rega tiha ona. Karik iha suku ne'e rejistu moras dengue ruma? Nah, agora durante fulan neen, mai to'o Dezembru, ita la hetan, mas fulan neen ba kotuk, ita hetan ema na'in-rua, mas konsege ita salva. Iha suku Kaikoli rasik. Sin. Oinsá ho be servisu hamutuk ho komunidade sira atu halo be limpeza jerál iha suku laran? Sin, ami sempre hamutuk membrus Konsellu Suku, CPLD sira. Ami sei, ami sirkulár. Semana limpeza dala ida, iha uma-kain ida-ida. Ne'e katak limpeza ne'e iha de'it, ida-idak nia uma oin. La'ós limpeza ba iha estrada públika. Entaun, ami hala'o hela. Ami sempre fulan ida halo dala rua. Se halo barak liu, ita-nia komunidade sira barak mós komprende ho situasaun dengue, moras sira seluk, sira dala ruma sira la hein to'o semana, sira haree fora, sira mós. Entaun, autoridade ne'e haree ne'ebé komunidade sira partisipa másimu? Sin, partisipa tanba agora tempu udan dengue maka'as. Duké ita moras ita prevene. Ita-nia an, liu dook an husi moras dengue. Entaun, na'in-rua kontinua tan? Ami konforme tempu de'it. Ami husu sira mai ami la presiza halo sira tanba Ministériu Saúde iha ami-nia área rasik. Sin. Ministériu Saúde mós rona tanba nia mós iha área ida-ne'e ami ko'alia de'it sira mai. La presiza ami halo ami-nia pedidu. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.